Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. E nós entra no bem fala sobre um confusão ki sa ta kontese, ki kontese na menti di kabuverdianu, ki famílias sta konfuzu, jornal da notísia konfuzu i maridu ka sabe razon. I razon sabedu, ka sabedu kauza di razon di un sinhora ki entra ospital di Praia, ma e ka so kel sinhora, entra famílias na ospital, kel sinhora kaba ta more. Ka sabedu splikason kual é razon rial mesmu di morti di kel sinhora. Se AVC ten ki splikadu pamodi ki algen sa more di AVC un tras di otu. Na Kabu Verdi, AVC dja sa más di ki MC, más di ki tudu. Nunka nu odja algen ta more na Kabu Verdi dispôs di kel tudu kel injeson ki bazadu algen. Gentis, i povu, tudu mundu sta kaladu. Nhos ta ba ta more un, un, ta ba ta more. Gósi é ka un, un. Oji dja N abri dja N atxa xis mortu. É preokupanti. Agora N ta ben lé notísia di es kazal li. Kuzê ki kontise nhos ta fla-m pa nhos interpreta, pa nhos odja ki sa ta manipuladu informason di morti di algen. Abo un algen ta móre, bu ka ta sabe pamodi ki el móre. Nha mai ba, ba un klínika, dadu un injeson di dor. Nha mai deta ka labanta más. Ningen ka sabe si kela ki mata nha mai. Ami N ta sabe, ami N sabe ma nha mai ki mata kela. É nha mai ki mata kela, pamodi? Pamodi ki N ta fla nhos pa N sabe pamodi kela ki nha mai mata kela, pamodi kela ki mata nha mai, pamodi nha mai ka moreba. Dispôs di e dadu kel un injeson, e ba kaza e deta e ka korda. E ka fazedu autópsia e família tudu fika kaladu. Nha mai dja móre, onti e faze anu. Nton, anos nu ka sa ta valoriza vida. Anos nu sa valoriza partidu, paicv, fanatismu, Benfika, Porto, festival, festas, inventus. Anos nu sa ta valoriza loukura más di ki vida. I anos nu sa ta valoriza morti más di ki vida. Tudu algen ta fika sábi óra ki algen móre, pur favor, Deus da-l kantu na góra. N ta torna ripiti nhos más un kuza, ma vida é baziadu na kel kazal li, maridu ka sabe propriamenti razon di AVC i ka sabe tanbê purke é ka intoksikason di kumida ki mata se mudjer. Nu ta ben lé es notísia. Má nhos obi li, u ki N sa ta repara Nos povu sta kabesa baxu. Nos povu dja perde Deus. Nhos akredita kuzê ki N sta ta fla nhos? Sta ben ten un kolapsu ki gentis, ami ka ta da-m medu nau, pamodi kel ki sta pa kontise ten ki kontise. I N ka sta ben poi ningen medu. I nhos, nhos sta ta, povu dja kumesa ta xinti Es tenpestadi ki sa ta ben, kel-li é piór di ki furakon. Pamodi tudu dia 5, 6, 7 algen ta dadu morti na tilivizon, na, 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 na Facebook. Na Facebook, ma bo kel ku ki ta móre, bo ki ka ta ba Facebook. Go. Nu imajina kantu algen ki sa ta móre pa dia ki ka ta sai na Facebook di Kabu Verdi. Ten koitadu la na São Nicolau, ten la na Brava, ten la na Santo Antão, pa tudu algen é ka nha amigu. Ten algen ki sa ta post koma nos é ka amigu na Facebook, abo tanbe ka se amigu, bu ka ta odja, bo ta odja so kel ki bu amigu ki txiga na bo. Nhos sabe kantu algen ki sa ta more pa dia? Nhos tene noson? Nhos ta lenbraba kantu Covid binha ki algen sa ta moreba? Nhos obi, muitu inpurtanti, algen sa ta ta more un algen di di asidenti, di kanser ô di un kalker prubléma, sa fla é é é Covid 19, Covid 19. Gósi li bu ka ta obi un delegadu, nen un médiku, nen un doutor, ningen, nen ministru di saúdi, ningen ka sa ta fala pamodi ki sta txuba di morti di dentu di Kabu Verdi. Komu si Covid staba te gósi, gósi es ta poba tudu kes algen ki sa ta móre tudu dia pa es mostra kuma algen sa ta móre kuma Covid 19. Gósi ka ten kel-li. Nhos ka atxa stranhu? Nhos, nhos tinda nhos ka ten kabesa pa nhos pensa. Povu, tinda nhos ki sta na Facebook, tinda nhos ka ta odja. I manhan ta móre algen, i oji sa ta móre algen, sa ta móre algen di li ti noti, sa ta móre algen un tras otu. Anhos nada inda nhos ka odja. Algen ta fla-m si, sta algen ta fla-m si, oh, Alex ka devia bai. Gentis, morti, ora ki bu móre, xa-m troka, ka N ta poi notísia pa kel família li, N ta da nha kondulénsia, ma N ka gosta di da kondulénsia purki é un tormentu ki nos povu sa ta vive. Algen sa ta móre, gentis, ka ten ningen ki sta li na live, ki sa ta odja live, ki ka sa ta odja tudu dia algen ta móre 3, 4, 5, ki ta parse na bu Facebook, ma kel go ki ka ta ba Facebook go. Ka ten notísia, ka ten tilivizon, ka ten jornal, ka ten rádiu, ka ten nun dilegadu, nen médiku, nen dotor, ningen ka sta inporta ku vida di ningen. I di li ti fin di anu, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, di li ti fin di anu, nhos sabe kantu algen ki ka sa ta pasa, ka sa bai pa anu novu? Nhos sabe kel-li? Nhos sabe, nhos sabe kel persentajen la? Nhos sabe kantu algen ki ka ta txiga fin di anu? Sima kuza sa ta rapika li, é un koiza preokupanti. Koiza más inpurtanti na vida é vida. Di intoksikason alimentar. Não, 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 Nakita Cabral, kanta lê, kanta lê, kanta lê. Sta la, mulher morre di AVC. Na jornal ki sta skritu. Dja bu obi? Dja N lé, pur isu ki N fla-u sta konfuzon. Es sa ta kria konfuzon na informason ki algen sa ta móre pa skubri pamodi ki algen sa ta móre. Xa-m ben lé notísia. Xa-m xa-m tra kel imajen di li, N poi pa nhos odja, pa nhos odja kuzê ki sta kontise, ok? Nhos para li, N tra kel imajen di li. Ok, gente? Nhos odja na kita. É kel-la ki é obijetivu. Obijetivu é di dizinforma-u. Abo i sa ta dizinforma nhos. Ma óra ki morti txiga na, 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 na un di nos, pa mi na mi, mi N ka toma kel koiza la, mi N ka toma-l, mi N ka pode móre di AVC. Mi N ta fla nhos klaru, N pode móre di otu kuza. Agora, di AVC, ami N ka pode móre di AVC. Mi N ka ten prubléma ku kurason, ami N sta novu. Ami N ka pode móre di AVC. Kel-li sta Kel-li é sértu, serteza absolutu ki Alex ka pode móre di AVC. Nha pikena ka pode móre di AVC tanbê pamodi el ka toma kel injeson. Nha dos fidju ka toma ka toma kel injeson la. Nton nu ka pode móre di AVC. Anos nu sta salvu. Prubléma ki nhos kuza ki sta pa ben, kenha ki troka es jujus pa trabadju bu ten konsikuénsia gravi. AVC ten a ver ku intoksikason alimentar? Kuzê ki ABC ten a ver ku intoxicação alimentar? N sa ta ben lé. Nhos para. Nhos ta ntende. Xa-m ben lé notísia. Ok, gentis? Nhos para. N konpartilha pamodi N skese di konpartilha. N skese di konpartilha, gentis. N skese di konpartilha. Nhos diskulpa-m pamodi N skese di konpartilha. Nhos ba ta konpartilha pamodi N kre pa tudu algen ben odja es notísia, pa nhos odja pamodi kuza ka sta bunitu, kuza sta feiu. Spera, ah, ah, no, Eli fla ma AVC foi kauza di intoxikason. Oh Deus, ah, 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 Nakita, ah, ah, Nakita Cabral. Intoxikason ta original AVC. Abo ki es tudu algen ki sa morre di AVC dentro de Cabo Verde, nton é di kuzê? Intoxikason? Abo tudu algen sa ta morre di AVC? Na moti, Nakita, moti. Na, Nakita, si, Nakita, moti. Ka, ami N ka sta li ta poi ningen medu. Ami so N sta ta fla-u pa toma atenson na bu vida. Xinti bu kurason, bo ki toma injeson, xinti bu kurason mo ki sta, mo ki bu korpu sta. Mas autópsia pode konta kauza di morti. Eli, metidu ki fla. Eli, nhos obi li, jenti. Jenti, nhos obi kuzê ki sta kontise. E nhos ka sta ta ntende un kuza. Nhos kumesa Kel é un avizu ki N sta da tudu kabuverdianu. Tudu kabuverdianu, ka inporta si é na diáspora, na Kabu Verdi, ma N sta fla bo dentu di Kabu Verdi, pamodi AstraZeneca foi suspendedu. AstraZeneca foi suspendedu na Europa pamodi es sa mataba y es sa ta daba txeu AVC y txeu algen para, fika na ospital ta vive pamodi prubléma gravi y móre monti. Nton es suspendedu na primeru. Na prinsípiu es suspende-l di Europa. É mandadu tudu pa Kabu Verdi. É, tudu pa Kabu Verdi, não, bai un monti pa Kabu Verdi. E tudu algen normalmenti toma kel AVC, kel AVC mesmo, kel AstraZeneca. Tudu algen. E N faze live, nhos txoma-m di dodu. Tudu mundu. Podu ti festival na Santa Catarina, festival na, na, na Santa Cruz, festival na, na, na Nhu Santo Amaro, Festa, bu ka pode ba festa si bu ka toma AVC. Nhos sta kondenadu. Kenha ki tanben ti igreja faze parti des sirkulu dimoniaku. Kel é un sirkulu dimoniaku. Nhos sabe pamodi é un sirkulu dimoniaku? Pamodi. Abo ki ta salva-u é Jujus. Jujus é nos salvason. Ami é Jujus ki ta salva-m. I nhos obi, fogu sa ta ba anplia simitériu. Praia dja ten dos simitériu gosi, na Várzea i na Son Filipi. Somada sa ba dja anpliadu, sa sa ta sa ba tras, N ka si es anplia inda. Simitériu, tudu lugar di konsentrason di algen sa ta omentadu simitériu. Si populason sa ta sai fora di Kabu Verdi, populason sa ta diminui derivadu di imigrason, modi ku ta omenta simitériu? Nhos responde-m. Abo, si algen sa ta diminui dentu Kabu Verdi, bo ta omenta simitériu? Gentis, gentis, nu faze un matimátika li. Nu faze un matimátika li mutu inpurtanti. Nu faze un matimátika li. Dja, nhos diskulpa-m, N ka kre poi ningen medu, ma mi sa ta fla-u pa bu kumesa ta toma atenson na bu na, na, na bu vida, na, na kuze ku sa ta xinti. Pamodi ten algen ki fla-m, Alex, ami gosi li N sa ta xinti txeu prubléma, dor na korpu, dispôs di ki N toma kel koza, N ka sa ta xinti ben, N ta xinti kansera, N sa ta, N ta xinti nha kurason ta bati txeu, N sa ta xinti perturbason na respirason. Gentis, é un kuza ki sta klaru. I algen sa ta móre. Gosi ami N lé kel notísia pa N konpartilha na grupu, pamodi kel live li ka pode ser un live kualker. Es live li ten ki ser un live inpurtanti, pamodi kel-li é live más di ki Parlamentu di Kabu Verdi, é live más di ki Prizidenti ta pâpia, é live pamodi kel-li é bu vida. Kel-li é vida di bu irmon, é vida di bu mai, é vida di bu pai, é vida di bu primu, é vida di bu maridu, é vida di bu mudjer, é vida di bu fidju. Nton, é vida di bu amigu, di bu sosiedadi, di bu vizinhu, di nos nason. Nton, kuzê ki nu sa ta odja é ku muita tristeza ki nunka N odja jovens na Kabu Verdi. Un bês joven ka ta moreba, joven ta matada. Gosi joven sa ta more 7, 8, 10 pa dia. Pamodi tudu ka ta sai na nos Facebook, pamodi mi N ka amigu di tudu algen di Kabu Verdi. Nton, tilivizon i jornal ka ta da. Es ka ta da tudu morti nau. Es ta da un kuzinha. Si txiga abo Onda Kriolu é ka jornal. Onda Kriolu é un pájina di Facebook. Muitu bon trabadju Onda Kriolu. Nos ki sta na Facebook, purki Onda Kriolu ta faze ma e ka ta e ka ta poi lánpida na menti di algen. El ta traze notísia. Ami nau, mi N ta faze live, N ta abri notísia pa nu intende es real situason. Xa-m ben lé notísia gó. Nhos para, N ben lé notísia, djentis. Nhos para, nhos para mi lé notísia. Notísia ta parti sin. Nhos obi ben, nhos odja na undi ki sta. Notísia sta li skritu. Ok? Notísia sta sin. Xa-m poi óklus pa N lé notísia. Gentis, kel-li é pior di ki Iraki, Iron na Kabu Verdi. Pamodi na Kabu Verdi nu ka tinha kel-li nunka. Kel ki sta kontise la, morti ta sukundidu morti. Abo ki dia ku ta sukundi morti i razon di morti? Ki dia? Men, é un koisa absurdu. Gentis, nhos pripara, N ben lé kel notísia. Primeru, primeru linha kuzê ki es skrebe, Mulher morre na hospital da Praia duas semana depois de internado e, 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 interna, e internamento, marido suspeita de intoxicação alimentar. Marido ki, ki, ki suspeita di intoxikason alimentar. Nu para li sin. Nhos ta lenbra di live ki N fazeba sobri suguransa alimentar na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Ki N ben ku nha diploma di di kumida, pamodi N forma na kumida na kuléjiu Royal Community College, ki N ten formason na ária di suguransa, serve sei porque suguransa alimentar, N ten OSHA, ki é stadu di perigu dentu di trabalhu di na lugar di kumida, i tanben N toma formason di tip, ki é mo ku ta sirvi algen, mo ku ta atendi algen, i tanben N toma formason di alerjia, modi ki kumida ta ser servidu pa ka ten ô modi ku ta trabadja na kumida pa ka ten alerjia porque ten pessoas ki ki é alérgico a X produto pode ten cross contamination, physical contamination, intoxicação, temperatura abuse, ten várias kuzas e dispôs também surge várias doença, caso de E. coli, ten ten um, ten um monte ki nu ta studa dentu da área, mo ki bu ta. konserva produtu na kada un na se kategoria, ki tenpratura ki bu debe mantén un kumida, durantu kantu óra ki el debe fika fóra di jilera ô di tenpratura ki tenpratura ki é pa ki é pa proteje-l. Nton, nos na Kabu Verdi nu ka ten kel-la. Na Kabu Verdi algen ta kume dizorganizadamenti. Na Kabu Verdi bu ta kume un bifi, bu ta kunpra un bifi, kel bifi ka ten studu pa fladu kuzê ki sta na kel bifi, modi ki kel bifi sta. Bu pode kume un porku ki móre ki botadu. Algen ba pa, un porku, un porku ta móre di duénsa, algen ta panha kel porku, ta, ta sapa, ta bende pa kilu. Na se zóna, un porku mortu, ki porku móre go di duénsa. Nton, ten galinha tanben ki sta duenti ki ka ten studu. Ten kabras ki sta duenti ki ka ten studu. Vakas ki sta duenti ki ka ten studu. Dja kustuma ba buskadu la na merkadu di Praia un baka ta txera fedi, ki ki na tenpratura brius el ta faze kriason di baktérias. Na undi ki baktérias, baktéria ta riproduzi pur, nhos obi, baktéria ta riproduzi pur i mo ki N ta fla nhos, baktéria ta riproduzi pur, nhos obi muitu ben, baktéria ta riproduzi pur sugundu. Kel-la nen ka se mo ki N ta fla. Baktéria ta riproduzi rápidu i dipôs el ta movimenta faxi, el ta movimenta na ar, el ta, bu ta, baktéria é un kuza inkrível, el Kaba, el, el não quer clima, não quer situação, a não ser se bu meter na congelador, não usa, que bactéria te frisa. Mas ele está desenvolve rápido. Na Cabo Verde, alguém, alimentação de Cabo Verde é uma alimentação precária. Cabo Verde que tem estudo de alguém só está comer, que sabe o que você está comer. Você está bebe um leite, você sabe que leite pasteurizado que você está bebe. Bu sa ta kume, bu sa ta kume un, un karni enlatadu, bu ka sabe kel karni enlatadu é kuzê ki sta nel. Pamodi, ami, pur izénplu, tudu produtu ki N ta ba kunpra, xa-m wê si N tene algun kuza li sin. Nha sa ta odja kel-li, kel-li é un xuinga, ka? É un xuinga ki sta li. Mas kel xuinga li é, é, é gluten, é, para, é sugar free, é ka ten asukar. Kel, kel-li é ka ten asukar. N ta ben lê li, xa-m poi óklus pa N, pa N pode fla pa nhos midjór. Kel-li ki N ta kume sénpri, ami é diabétiku. El ta fala si na, i xa-m bai na parti di asukar, nhos odja li, nhos sa ta odja, asukar zeru. Nton, el ta mostra-m tudu kel, tudu kel konpozison ki es xuinga li foi fetu. Pamodi N gosta di mastiga xuinga konstantimenti. Nton, e ten, N sabe kuzê ki N sa kume. N sabe kuzê ki N sa ta kume. Na Kabu Verdi, ami, komu N ba kuléjiu li, N studa kumida, kulinária, N tene diploma la di déntu, N kustuma mostra nhos, N ka sa ba labanta pa mi mostra pa N ka perde ténpu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, N ten konhisimentu i sabedoria sobri kumida. Modi ki bu ta konsumi un kumida i modi ki bu ta faze un kumida. Para alén di kantu N binha di Kabu Verdi, N ba trabadja na Salada, ki na Salada N prende alguns kuza más. La bu ta prende faze kuza, má bu ka ta inxinadu kontiúdu di Serve Save, ki é kumida, suguransa alimentar. Nton, kuzê ki ta kontise? N faze vídiu ta fla ki Kabu Verdi, kabuverdianu nen na Mérka, Xa-m fla nhos un kuza. Nen na Mérka, kabuverdianu ka ten idukason di serve safe, di é ka kison, só si bu studa. Pamodi kabuverdianu, pur izenplu, bu kre kume proteinas. Xa-m splika nhos pa nhos intende, pamodi kel-li é na skóla ki bu ta studa. Proteína bu ka ta inkontra-l só na karni ô na leiti ô na mamíferu ô na ovu. Bu ta inkontra proteínas tanben na vegetais. Brókli é riku di proteína. I, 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 i é ka só brókli. I, i, i beans, i, i beans, mo ki se fla beans, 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 fijons, tipus di fijons. Fijon pretu inda é midjor ki se fla i fijon pretu, mo ki se fla kongo, mo. É riku en feru, es ten proteína na es tanbe. Nton, kuzê ki ta kontise? Pexi é riku en proteína. Ma abo bu ten. Nos kabuverdianu no nu ta kume sen idukason, sen nu sabe kontiúdu di alimentu ki nu sta kume. Nen Prizidenti di Repúblika, nen ministru, nen pamodi e ka ten un prugrama na skóla, na jardin, na tilivizon, na jornal ô na rádiu pa splika, pa kontuina, pa ten publisidadi na paredi, pa informa algen ki alimentu ku ta kume ki ta faze-u ser más saudável. I tudu produtu ku ta kume, bu ten ki lé ses label. Label ta siginifika é un risipienti. Tudu kes produtu ki podu na el ta sta la pur pursentajen, kantu bu ta bu ta ten konhisimentu di kuzê ku sta kume. Si bu ka pode kume sukra txeu, bu ta kume abaixu di 7 pursentu, si bu ten diabeti, 7 pursentu di asukra na un alimentason. I tanbe bu ka pode bai na sódiu i iodu, porque é perigoso que ta fala carbo e é um monte nka sa ta bem entra naquela como sa ta foca na, na, na outro na, nka sa bem entra na coisa alimentar pa mim explica nhos nsa ta fala de vídeos que fazeba ta fala sobre alimentação dieta cabo-verdiana um dieta pobre cabo-verdiano ta comer longuiça Kabuverdianu ta kume toresma, toresma bu ka sabe di ki porku ki bu sa ta kume. Kabuverdianu ta kume galinha, bu ka sabe ki kel galinha, ki galinha, modi ki foi kriadu, modi ki es alimentadu. Kabuverdianu sa ta bebe leti ki ka sabe ki leti ki es sa ta bebe ki xinês ta leba, bo ka sabe leti, ki leti, ki leti bu ka sabe ki leti. Nton, N ka sa ben entra na kel-li, mas un bes ku un pura verdadi. Nau, ami N sabe, pamodi mi kel-li ki N studa, djenti. Si bu ka ten konhisimentu des ária, ka bu ka bu ben da opinion. Minina li da opinion pamodi odja es, talvez el ten konhisimentu, pur isu ki el sta ta papia asin. I, i tanbe ten konsiensia. I ka bu ben ataka-m no, pamodi bo ka pode ataka konhisimentu. Abo bu ka pode ataka konhisimentu. Abo ka pode ataka un koiza ki é faktu, studadu sientifikamenti, ku standard, tudu studu fetu, aprovadu internasional pa FDA, ki é Food Drugs Administration li na Merka, ki tudu kuza ten ki pasa pa la, ki é pa ser aprovadu. Nhos sabe, ten ki ser aprovadu pa pode vendedu. Nada ka ta pasa atoa. I na Kabu Verdi ka ten un aprovason. Agora nu enfoka na kel notísia. N faze vídeo, nin tudu algen ignoran. Ami N fla nhos ki i sodadi toresma di buraka meu. Ya, e, e, enton, ok, kel-li ka problema. Nu lê kel notísia, nu lê kel notísia, gentis. Nu lê kel notísia pa nu pode odja, pa N ka bai lonji. Nhos lê mentra Mulher morre no hospital da Praia duas semana depois de internar, internamento. Marido suspeita de intoxicação alimentar. Kuzê ki marido ta ntende di intoxicação alimentar? Nhos responde-m. Marido é médico? Marido é doutor? Si marido é médico, marido é doutor, se suspeita, logo ele ta ba faze um estudo científico. Standard di studu sientífiku, bu ta uza primeru observason, bu ta labanta hipótisi, dipôs bu ta faze análisi da hipótisi, dipôs bu ta ba faze spiriénsia, dipôs di spiriénsia bu ta tra un konkluzon i bu ta ripiti konkluzon más un bês, bu ta ripiti o mesmu spiriénsia tudu kel prusésu pa oji ta ten o mesmu rizultadu ka bu ta fla pamodi kel-li ki móre. Agora un, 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 un maridu ta suponha, nhos oia, kabu, kabuverdianu é dodu, ah? Si nhos fla kabuverdianu ten kabesa, o maridu ta suponha ki e móre di intoksikason. Nota bem. O marido, Emanuel Semedo, e diz que sua esposa, Zinaide Leal, de 42 anos, de 42 anos, já me põe foto dele ali, que é para nós poder olhar junto, ok? Não dele. Para de gente. Ala la, nhos odja. Xa-m poi li pa N lé. Kel gaju la é kel mudjer la ki móre na ospital ki sta un konfuzon. É un konfuzon ti mi na nha kabésa pamodi sta mal skrevedu i sta mal interpretadu, pamodi sta skondidu algen ki sta móre. E o marido Emanuel Semedo e diz que sua esposa Zinaida Leal, 42 anos, morreu na quinta-feira no Hospital Agostinho Neto, cerca de duas semanas depois de ter ter dado entrada no hospital, mas que foi entrada, juntamente com os outros familiares com sintomas graves de intoxicação alimentar, náusea, vômito, dor de barriga, diarreia. Nhos odja, intoksikason, kes algen kume kumida, pa mi pa nhos nha formason ka, algen kume kumida, nton e foi internada sintomas graves na undi ki foi internadu juntamenti com outros familiares. Nton, kes tudu algen ki kume kel kumida ou ki, ki, ki ingeri o mesmu produtu ki ela ingeri para hospital. Agora nu entende li. E di náusea, Náusea é prubléma mó ku ta xinti di i náusea é moda ku ta kre vumita, bu ta xinti tontura, bu ta xinti kel algu asi. Dipôs vómitu é vómitu, bu ta vumita. Dor di bariga, dor di bariga nos tudu nu sabe. Diareia, diareia, diareia é un sintoma puzitivu na un algen, purki óra ku ta faze diareia, bu organismu sa ta fla-u ma kel produtu ki bu injeri é ka bon produtu duranti bu dijeston alimentar. Você tá, que te, que, ó, que ta bu dijeston, se aquele produto é ka bom, é ta original diarreia, eu bu ta limpa aquele produto, é ta sai tudo em líquido. Pamodi, se cocô grosso, é tem que pa, é, é, tem, é, é, tem dificuldade na intestino, intestino delgado e depois passa para intestino grosso. Então, é pode deixar, é, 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 diarreia, é tem facilidade na momento para sair fora. Pamodi bu korpu sa ta rejeita-l. Pur isu ki un algen ku pupu frontadu é diferenti ku un algen ki sta sufri di diareia. Pamodi diareia ta pasa si kre bu ka kre, bu si el ta sai, el ta sai bu kre, pamodi bu korpu ta rejeita-l. Pupu bu pode aguenta, diareia bu ka ta aguenta. Nton, sô pa nhos tene noson, ka? Dipôs el fla sin, Zinaida morreu vítima di AVC. Zinaida móre vítima di AVC. Intoksikason alimentar ku AVC. Kantu algen ki sta móre déntu di Kabu Verdi di AVC? Algen ta sta dretu oji, el ta ba ospital, manhan el ta, el ta móre. Bu ta ba paródia djuntu ku el. Nhos ta sta na konvíviu, ou mar, ou u ki for, ou na un ristoranti, nhos ta toka, nhos ta badja, kel otu dia el ta manxe mortu. Kual é razon di morti? Ka ten. Sa ta skondidu mortu. Mas Deus é justu, kel dia ta txiga. Sa skondidu morti. Gentis, é sima kantu Hitler sa ta mataba kes judeus, ta mete na Gaza, na kuza di gás, ta toka lumi, ta dizaparese, ningen ka sabe kuzê ki kontise. Hitler, ningen ka pode papia. Nton, kantu ben diskubridu, Pinochet, tudu kes grandis ditador ki mata monti di algen, óra ki es ta mataba algen, es ta proibi kes algen ki sta vólta di el pa ka, pa ka dinúnsia. Pamodi si bu dinúnsia, ki ta konsideradu krimi internasional, krimi kóntra direitus umanus. Nton, kel ki sa ta kontise la é krimi kóntra direitus umanus na Kabu Verdi ki sa kontise, ki inda ka papiadu, ma ta ben papiadu. Kel-la é sértu. É sértu. Kel-la, N ta fla nhos pa mensajen do Altíssimo, ma kel-la ta kontise sértu. É un krimi kóntra komunidadi kabuverdiana ki kontise. Nhos ta ben odja-l, sértu. N ka sa fadiga, nau. Dipôs, es poi, Zinaida morreu vítima de AVC, mas o marido questiona se a causa da morte não pode estar relacionado com os alimentos que a esposa ingeriu durante um convívio familiar realizado duas semanas antes. Nhos odja li. Zinaida morreu vítima de AVC. Nhos obi notísia ben. Mas o marido questiona, pamodi marido sa ta pensaba ki mulher morre na se cabeça pamodi di intoxicação alimentar. Nton, mas o marido questiona, questiona significa o marido sa ta critica, ka sa ta seta, sa ta, e sa ta desacorda, e sa ta poi un questão, e sa questiona, e sa traze un problema, ki, o un dúvida ki alguém tene ki ka sa ta significa e marido sa confuso. Marido fla assim, e es fla assim, Zinaida, marido, marido fla assim, Xandé di marido, primeiro, o marido Emanuel Semedo, N sa traduzi nhos pa purtugês pa N abri na kriolu. E Emanuel, maridu Emanuel Semedo, diz que sua esposa Zenaida Leal, de 42 anos, morreu na quinta-feira no Hospital Agostinho Neto, cerca de duas semanas depois de ter dado entrada, juntamente com os familiares com sintomas graves de intoxicação alimentar. Será ki kes família ka ta ben móre tanbê di AVC? Ki nhos ta fla di. Supostamenti vítima di intoksikason. Monti família dja ba ospital, ma ki móre é se mudjer primeru, se mudjer ki móre. Agora, ke di intoksikason alimentar, náuzia, vómitu, dor di bariga, diarreia, etc. Es ka poi kel otu. Dispôs es poi Zinaida morreu vítima di AVC. Gentis, nhos risponde-m, N kre pa nhos skrebe li sin, modi ki nhos ta interpreta kel jornal li. Ah, nhos risponde-m. Gentis, anos é, es sa trata-nu di doidu, di stúpidu. Anos é stúpidu? Nhos risponde-m. Gentis, nhos risponde-m si anos é stúpidu. Nhos odja, maridu foi entra na ospital, família supostamenti di intoksikason alimentar na undi ki el tinha náuzia, náuzia ki é mo tonturas, tudu kel koiza, mal dispostu, dispôs vómitu, dor di bariga i diarreia. Zinaida, ki é se mari, se mudjer, móre vítima di AVC. Algu ka sa bati dretu li sin. Ago nu ata bai. Mas o maridu kistiona, maridu kistiona se a causa da morte não pode ser relacionado com os alimentos que a sua esposa ingeriu durante um convívio aliment e familiar realizado duas semanas antes. Kel-li ka, kel texto, kel parágrafo li, kel estrofe li skritu, é un estrofe mal skritu. Pamodi es dexa algen konfuzu, ki é un koiza ki é pa skrebe faxi. Maridu, marido questionou a causa da morte não pode estar relacionada com a intoxicação alimentar? Un interrogason la, pontu. Kel-li é un kiston ki é poi. O maridu poi un kiston, nton, na skritura, na língua portuguesa, ó, na língua portuguesa nau, na literatura, óra ki bu ta skrebe, Eli, óra ki bu ta skrebe, bu, literariamenti, bu ten ki splika algen. Nhos torna intende. Zinaida, gentis, ami N fla nhos ki vídiu ki N ta faze, nen jornalista, ami N ta, ami N ta koriji jornalista, purki es, talvez jornalista sta manipuladu. Nhos odja, jornalista ta skrebe más di ki Alex. Nhos odja, xa N torna, xa N torna kuze. Notísia pa ngana ignoranti. Pur isu ki N sta li ta faze trabadju li. Nhos odja, es poi sin, Zina, maridu, maridu Emanuel diz que a sua esposa Zinaida, 42 anos, na quinta-feira deu entrada no Hospital Agostinho Neto, cerca de duas semanas depois, depois de duas semanas. Intoxicação depois de duas semanas. E, e, e na entrada, e tudo família bem, na onde com sintomas graves de intoxicação alimentar. Nhos odja, tudu família bai ku sintoma alimentar. Dispôs, dor di bariga, vómitu, nójia, tudu kes kuza. Dispôs, dispôs, Zinaida morreu di AVC. Agó, nhos odja kel kuza. Mas, mas ker dizer, ten mas un otu kistãu. Mas, o maridu kistiona, o maridu sa ta kistiona, kistiona na kriolu, na língua sinplis di kriolu. Bu sa ta kistiona, ker dizer, bu sa ta, bu sa ta Es sa ta kistiona, es sa ta poi un kiston, es sa ta, e ka sa ta seita, es sa ta poi un, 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 un opinion, un, un algu ki el ta atxa pamodi koiza ten un otu sentidu ke ki ke kre papia, ke ka sa konkorda. I maridu kistiona, Nhos é mo ke skrebe, se a espo, se a causa da morte não pode ser relacionada com alimentos que a esposa ingeriu durante um convívio familiar realizado duas semanas antes. Abo kel-li Kel-li é pior skritor du mundu ki skrebe kel porkaria li. Kuzê ki debe fikaba skritu éra si, Ami N ka bon na purtugês, má mi N studa, pamodi mi N ka studa linguístika, má mi N studa purtugês. Nhos odja, es ta poba sin, Zinaida morreu vítima di AVC, vírgula, mas o marido questiona se a causa da morte não pode estar correlacionada com, com, com os alimentos. Ponto interrogason e e com alimento que a esposa ingeriu. Não, de alimento com a esposa que ingeriu. Ponto interrogason. Pamodi labanta un kiston e poi un pergunta. Dispôs, e que foi, que foi, convívio foi familiar realizado duas semanas antes. La bu ta da ponto. Dispôs es poi, algumas horas depois desse convívio, em que várias pessoas leva, e levaram pratos de comida, levaram pratos de comida, e, não, pare, algumas horas depois, Desse convívio em que várias pessoas levaram pratos de comida, de comida, nhos obi li, de comida, e Emanuel diz que pelo menos 18 pessoas foram levadas ao hospital com sintomas graves de intoxicação. Dipôs di kes, pamodi anos óras ki nu ba festa, Óras ki fésta kaba, ta resta kumida. Nton, algen ta leba kes pratu, bu ta poi, bu ta leba pa kaza pa nhos ka kume na kaza, pa manhan, pa manxera ô pa kumida. Nhos odja li, 18 algen lebadu ospital. Kes 18 algen ki lebadu ospital é se família. Ami N papia nhos di dieta alimentar na Kabu Verdi ka ten suguransa alimentar. Si di móre, es ta moreba tudu di un bês. Nhos odja. Dispôs, e poi la, e 18 pessoa foram levadas ao hospital com sintomas graves de intoxicação, incluindo 6 da sua própria família. 6 de se família bai pa hospital, deste 4 continuaram internadas. Ti inda, kes 4 continua, 4 de se família continua internada. Não é também? De acordo com Emanuel, os testes realizados no Hospital da Praia não foram conclusivos, mas algumas amostras foram enviadas para Senegal. Agora nu pega li sim pa nu oia mas um outro fase di live pa nu termina. Modi ki nu tem um hospital, alguém ta da entrada no hospital, xa ntra ki li pa N pode pa N pode parse midjor. Modi ki bu tem um hospital, Hospital Agostinho Neto Universitário, tá? Hospital Universitário Agostinho Neto. Um hospital ka ta konsigi faze un teste pa sabe si é kumida ki mata-l ô AVC i Kel-la ka ten sentidu. E ka ten ninhun sentidu kel testu li skritu i tudu kel koiza li ki es fla li. Di akordu kon Emanuel, os testus rializadu na ospital, di akordu ku maridu, é maridu ki ben dinúnsia, é ka ospital ki skrebe, é ka dotor ki papia, é ka diligadu ki papia. Ki papia é Emanuel. Ma kantu sta na épuka di Covid, Tudu morti ki ta papiaba era diligadu. Oji morreu mais 7 pessoas, tal mais 20 então, e, e alguém com Covid-19 sero positivo e deu positivo e Cabo Verde vai estar com isso, então devemos lutar contra a pandemia, contra isso, tal, tal. Ah, amanhã e outro dia. Hoje morreu mais dois, duas pessoas, duas pessoas, alguém beijo tá morre, esta foi Covid. Alguém, alguém pensa parado com diabetes, com tensão, Bedju, ma ki ka ta pode anda, ta more, ta fladu é Covid. Es fika ta poi tudu algen pa moi Covid, pa da povu medu. Tudu algen ki more na Kabu Verdi na épuka di Covid é Covid, é Covid ki mata, Covid ki mata, Covid ki mata, Covid ki mata. Algen ta tomba di rotxa, ta fladu na é Covid ki, ki mata-l, é tomba di rotxa. Algen ta ba mar, ta more na mar, é Covid ki mata-l, na mar ki Covid mata-l. Tudu morte. Algen ta da konpanheru ku faka, bu ka ta Covid ki mata-l. Algen ta móre di diabeti. Algen ta móre di diabeti, Covid ki mata-l. Algen ta móre di kánser, Covid ki mata-l. Algen ki móre di sida, Covid ki mata-l. Algen ki móre di, di úlsera, é Covid ki mata-l. Algen ki móre di timor, Covid ki mata-l. Tudu morte na époka, na époka di Covid, tudu morte ta fladu Covid. Tudu algen skese di otu duensa. Tudu algen fika ta pensa na Covid. Ok, nu odja. De acordo com Emanuel, os testes realizados, de acordo com Emanuel, Emanuel é marido, nhos odja, Emanuel é kel ómi li, kel-li ki é Emanuel. El é ka dotor, el é ka médiku, el é ka enfermeru, acho eu. De acordo é Emanuel, em vez, nhos odja li, em vez di hospital ba da konferênsia di inprensa pa fala sobri es prublema, maridu ki sta di lutu, ki sta sufri, ki tene na mas 4 algen internadu ki sta duenti, ki se mudjer dja more, ai el ki sta ta papia di un situason ki gosi li ka ten delegadu, ka ten ministru, ka ten ningen pa papia sima na Covid-19. Nhos vê. De acordo com Emanuel, os testes realizados no Hospital da Praia não foram conclusivos. Modi ki bo ta faze teste na Praia, ki é kapital di Kabu Verdi? Nhos ta fla-m ki Kabu Verdi é evoluídu. Abo ta faze teste na kapital di país, na Praia, Hospital Agostinho Neto, Hospital Central, ka ta ser konkluzivu. Nhos responde-m. Nhos responde-m, djentis. Ka ta ser konkluzivu. Dispôs, es poi, Mas algumas amostras foram enviadas para Senegal. Nhos ta lenbra di ministra di saúdi fla si, Não, agora temos Senegal aqui perto. Pamodi si médikus e enfermerus faze manifestason ou koisa assim, ta koredu kel mon, es ta manda buska doutor la na Senegal. Aí es ta brinka ku vida, ma kel kuza li ta ben spludi. Ami N ka sabe ki konsekuensia ta ben ten, ma ta ben ten un dizórden konpletu. Kel-la é sertu. Akredita kuzê ki N sta fla nhos. Dispôs, Senegal para analisar mais profundamente. Nen, nen un hospital da Praia, nen delegacia de saúde se pronunciou sobre o caso. Nen hospital di Praia, nen delegasia di saúdi ka papia sobri es kiston. Agora N ta faze nhos gon un pergunta pa N termina live. Ok? Nhos ta atxa ki kel amostra ki mandadu pa Senegal é kredível? Nhos risponde, gente. Gosi li N sta na fin di live. N sta na fin di live, nhos risponde-m. Gentis, nhos risponde-m. N kre odja nhos kumentáriu. N kre odja nhos kumentáriu. Ah? N kre odja nhos kumentáriu. Para, é ka kel-li, é ka kel kanal li, é ka kel-li ki N ta sta nel, é na kel otu ki N ta sta nel. Gentis, nhos risponde-m li. Nhos risponde-m li. Kel, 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 kel análise ki foi fetu, ki foi rekolhidu, kes dadus ki foi rekolhidu, mandadu pa Senegal. Nhos ta kridita ki mandadu pa Senegal ô óra ki el ta ben di Senegal el ta dadu un dadus konkretu? Sabendu ki Emanuel fla ki ael Hospital ka pronúnsia, dilegason di saúdi, dilegason, delegasia di saúdi ka papia nada sobri es prublema. Ka ba tilivizon, ka ba jornal, ka ba rádiu, ka pronúnsia. Signifika ki sa skondidu verdadi. Xa-m ben tirmina live na kel-li. Djentis, N sa ben poi lánpida na menti. Go N ta ileva nhos un kuzinha más ilevadu, pamodi kel-li N sa entra na spiritu. Nhos obi muitu ben. Abo, óra ki bu ta skonde verdadi, é piór di ki konta mintira. Algen pode konta mintira pamodi se igunoránsia. Ô medu é konta mintira, é badadju, ô é odja konfuzu, el é papia kel ki el ta pensa. Mas ora ki bu algen dja sabe verdadi di di faktus kuzê ki sa ta konta, sa ta kontise, e sa ta dribla i ku tilivizon, ku jornal, ku rádiu i tudu Testu é skritu konfuzu pamodi povu é nhos ignoranti. Nos é, anos, xa N ka fla nhos, anos é ignoranti. Nton es ta skrebe notísia tudu baradjadu pamodi es sabe ki di faktu kuzê ki mata kel mudjer. Kel-li é pa Imanuel, nhos poi Imanuel, nhos poi kel sinhor li pa odja kel live li. Pamodi na mi e ta ten konsolu. Nhos poi kel sinhor li pa odja es live li. Kel sinhor li txoma, xa un ki txoma mas un bes. Kel sinhor txoma e Emanuel Semedo. Gentis, nhos poi Emanuel Semedo odja es live li, pamodi talvez ami é úniku omi ki sa ta da-l apoiu di e ten un milhor entendimentu ô di e dexa di sa ta vive na konfuzon. Purki el óra ki el ta odja kel live li, N ta alivia-l, N ta xa-m papia diretamenti pa el, pamodi N sabe ma nhos ta konpartilha live li ten ki txiga na el, pamodi el é algen más inpurtanti na es live. Se mudjer foi mortu. Se mudjer móre déntu di ospital. Nton, ael é un algen ki merese odja es live li. Sinhor Emanuel Semedo, bu bu poi xis kiston la. Primeru di tudu, intoksikason ki bu pensa, ma bo ka pode pensa di intoksikason. Pa bo ka ten studu na ária. Ma bu ten direitu tanbê di bu da opinion pamodi bo bu oia faktus kuzê ki kontise. I 18 algen ba internadu. I 4 di bu família. I 4 i 6 di bu família. É asin? I un di kes ki móre é bu mudjer. Kantu bu mudjer móre, es ben fla-u ki kauza foi AVC. Intoksikason alimentar ka ten nada a ver ku AVC. É dos koiza separadu. É ka pode mistura. Intoksikason, si intoksika, dja nhos intendi, nhos intendi prusesu pamodi é mutu prufundu. Si el tene intoksikason, ki ba da-l AVC, ki el móre, ki mata-l é intoksikason, é ka AVC. Si krê panha AVC ma é intoksikason, purki é intoksikason ki foi. É mo bu da algen tiru, bu da algen tiru, e ba ospital. Xantonas, pa mi N ta poi lanpida na menti di algen. Abo N ta algen ta da-u tiru, bu ta ba ospital, bu ta fazedu dotor, bu dotor ta faze operason pa bu sukore, bu ta more. É dotor ki mata-u o é algen ki da-u tiru ki mata-u? Kal es ki ta kadia? É o mesmo prosesu, en kategoria. Nton, i maridu ki sta li sin, obi muitu inpurtanti li, bu mudjer ka móre di intoksikason, purki si bu mudjer moreba di intoksikason, testi di intoksikason é ka nun testi konplikadu. Mó ku ta faze testi di intoksikason? Purki mi N forma na ária, N ten formason na ária alimentar. É na stômagu. É na stômagu ki bu ta oia intoksikason alimentar, pamodi é la ki kumida ta ba xinta pa faze bolu alimentar. Mi N ka studa siênsia, mi N ka dotor. Kel bolu alimentar, purki na bóka di stômagu, Gentis, N ka kre bai fundu pamodi mi N ka dotor, nhos ta fika ku monti paranóia, ma mi N ten txeu informason. Nton, na bóka di stômagu, nu ten la ki sangi ta sta ta ba alimenta di kel bolu alimentar, la ki ta tra kel nutrienti pa sangi pode resebe kel nutrison. Tudu kumida ki nu kume, e ta ba entra na sangi, e na kel parti, e ka na fundu, e ka na Intestinu ligason abo abo kel suku ta ser nxugadu pa pa e ta e ta e ta nutri sangi i komu sangi tanbe ta prisiza di oksijeniu e ta resebe oksijeniu na plumon po e ta resebe tudu po e e tudu interligadu nton ora ki bu ten prublemas di intoksikason alimentar e na stomagu ora ku ten prublema di respirason É ka na estômagu ku ta djobedu, ku ta djobedu na pulmon. Ok? Ma agora agora N ta faze nhos un pergunta di go. Kurason ku AVC. É moda ki N tal sala, koisa, bu ka pode, é un koisa ki ka ta faze sentidu. I dispos, xa-m papia nha un mas un otu koisa li. Es es ka pronúnsia sobri es kiston li. Nho ki fla, es nen Delegason di Saúdi, nen Ministériu di di Saúdi i nen ospital ka pronúnsia. Kenha ki debe, dja nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Si N sta sertu nhos ta debe pa altura. Kenha ki debe pronúnsia sobri morti di un duenti na ospital é kenha ki debe? É ka dotor? Si N sta sertu nhos da dedu pa altura. Pa, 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 nu, pa, nu, pa nu pode ajuda Emanuel, pa, pa Emanuel pode leva un kuzinha más altu. Emanuel, tien, nhos da dedu pa altura. N tene li si mi, pamodi kel-li é un apoiu ki nu sta ta da-l di ntende es prusesu. Purki konhisimentu é úniku manera ki nu ten di nu konprende nos própi frustrason. Konhisimentu ta kura-u, ta heal yourself. Ora ku sta sen konhisimentu, bu ta bisa doidu. Nton, el ora ki el ta obi nos tudu li, kel-li é un suporti ki nu sta ta da-l pa el intende. Abo kenha? Gentis, nhos ka da dedu pa altura. Pamodi ki nhos ka da dedu pa altura? Si éra bu mudjer ki moreba, mo ki bu staba? Si éra bu mai, si éra bu fidju ki entra ospital ku kel konfuzon li, talvês un otu pode ti panha pistola, mata dotor ô fazeba algun lokura. Nton, anu nu sta li ta suporta Emanuel, pa Emanuel intende pamodi ospital ignora Emanuel, ignora kel morti, i médiku ignora Emanuel, ignora morti, i delegasia di saúdi ignora kel kel interu. Abo é morti di un sinhor ki se mudjer móre. Imajina si bu ta ama bu mudjer, bu mudjer móre, mo bu ta fika? Si kre el bu labanta odja-l mortu riba kama, el ta dueu. É un perda. Bo imajina go nun situason konfuzu. Nhu obi di sinhor Emanuel. Nhu obi sinhor Emanuel. Abo si ospital ka papia, si médiku ka papia, si doutor ka papia, si infermeru ka papia, dilegason di saúdi ka papia, ministériu di saúdi ka papia, é kenha kenha ki ta papiau di ora ki un karu straga, ora ku leba un karu mekaniku. Gentis, ami N fla ki ami N ta poi lanpida na menti di kriolu. Si nhos ka ta ntende di un manera, ami N ta bai, ami N ta bai na tudu lingua di akordu a konhisimentu o nivel di algen ntende. Abo si bu karu sta stragadu, Emanuel, Emanuel, nu para li, nu analiza. Bu karu sta stragadu. Abo é bo ki ta da mekaniku opinion i mekaniku ta splikau di undi ki bu karu tene prublema na mutor. Abo bu ta ntende di mutor? Abo bu ta ntende di eletrisidadis na karu? Abo bu ta ntende di konbuston? Abo bu ta ntende di di tudu kes prusesu ki mutor ten dentru del? Tudu kes bu ka ta ntende nada. Abo anos é sinplimenti meti txabi i konduzi karu. Si karu sta stragadu, mekaniku nu ta da-l, mekaniku ta fla karu tene prubléma di kel-li, karu tene kel-li, tene kel-li, tene kel-li. Nton el prisiza di kel-li, el prisiza di kel-li, el prisiza di kel-li. Abo bu ta fika la kaladu, bu ta rispeta pamodi bu ka ta ntende. Nos é patavina. Agora go nu engo pa algen. Algen é más di ki karu. Abo si bu ba mekaniku ku bu karu, pa ba konpo-l karu, pa la konpo-u karu, karu ben go fika pior di ki sima staba, kaba i ka fla-u nada, mo ku ta fika? Bu san bu ta ba mata-l. Bu ta leba karu ku un travon ki rabenta, travon rabenta. Dispos, bu ta leba-l mekaniku, ora ku bai bu ta atxa bu karu go nen mutor ka sa ta pega, nen lus ka sa sindi, i mekaniku ta fika kaladu ka ta fla-u nada. Mo ku ta faze? Kuzê ku ta faze ku kel mekaniku? Nhos responde, Gentis, gentis, nhos fla si N ten razon ô N ka ten razon. Txeu algen fla, Alex, ku ta faze kes live li? Kuma kes live li é prigozu, é live ki ta poi algen, bu ta, N ta faze-u rasiosina. Abo dja kel óra, si N leba nha karu un mekaniku ku un travon ki sta ki ka sa ta funsiona, e ben da-m karu ki nen aranka ka sa ranka, nen lus ka sa sende, signifika pamodi inda nen e ka da-m satisfason, e ka fla-m nada. E fla, nau, la bu karu la, bu aranka, karu ka ta aranka, ka ta kel-li, el ka liga-u. Abo kel óra, si bu ka ten, si bu ka ten Deus ô bu ka ten juís, si bu tene pistola, kel óra é géra, é prubléma, bo ten ki da-u dinheru, ten ki responsabiliza pa karu, é un prubléma. Agora nu ben go na algen ki é ka karu, karu bu ta kunpra otu. Emanuel, nhu obi ki sen sa papia ku nhu li. Bu pode perde un karu, si kre Porsche ou Ferrari, bu ta kunpra otu. Si kre bu kunpra otu di pésima kualidadi, ma karu ta leba-u tudu kau, ma bu mudjer é un só. Nhos sa ta imajina dor ki kel ómi la sa ta xinti? Nhos sa ta ntende dor ki Imanuel sa ta xinti? Médiku ki é mekaniku ka sa fla nada di se fidju, dotor ki é mekaniku ka sa fla nada di se fidju, ministériu di dilegason di saúdi ki é garaji ka sa ta fla-l nada di se mudjer, ningen di direitu ke ta leva se kar pa kel ofisina, kel kar ningen ka sa ta fla-l kual é prublema di kar i kual é razon ki kar ka sa ta ranka nunka mas, ningen ka ta fla nada. Es ta larga-u kel kar é un lixu. Nton, aí el goi é se mudjer. Modi ki el ta deta? Modi ki é se dia? Modi ki el ta pensa? Modi ki el ta trabadja? Si es ten fidju, modi ki el ta kuida di fidju? Ku trauma, el é ka sabe. Abo si un algen mata un algen, bu ta txiga bu ta bu ta seta. Bu ta fika maguadu pamodi el mata algen. Bu ta fla, pamodi el mata-m, mo? Pamodi el mata nha mudjer? Pamodi kili, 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 kila, kili. Ok, mutu bon. Agora, óra ki ki bu ka fladu pamodi ki kel algen móre ki entra na mon di dotor, bo ta leba-l dotor, bu ta leba-l ospital pa ba salva. E ta móre bu ka ta fladu nada. Mó ki bu ta fika? Nton, kuzê ki N krê fla-u? Kel prusésu di es manda pa Senegal, kel-la é móda un farsa, é un mintira, pamodi e ka ta ben ku dadus konkretu, purki si es tinha konsiderason pa bu mudjer i pa bu perda i bu sufrimentu, dotor éra primeru ki ta xintaba ku bo, médiku, Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Nhos responde-m. Pamodi às vezes es ka ta pensa kes kuzas li. É kuzas tão pikinotis, detalhis. Nhos da dedu pa altura si é verdadi. Gentis, xa-m pô li sin. Nau, dedu pa altura azul. Xa-m pô li sin. Abo si dotor ki sa ta kuida di bu mudjer, ki bu mudjer móre, kel dotor ten ki axinta ku bo, pa el papia ku bo, pa el splika-u. Pa el akarinha-u, pa el da-u kel, pamodi dotor é ka sô dotor di kel duenti, dotor é priparadu pa trabadja ku un maridu óra ki perde mudjer na ospital. Pamodi dotor ten ten partis ki es ta inxinadu ki é árias di psikolojia, di traumas. Si ke ka formadu na kel ária, ma abo na kel momentu di perda di bu mudjer, abo dotor ten ki ba splikau kuze ki kontise ku bu mudjer, isu tal, i i i i modi ku debe konporta, testi ki es ta ba faze, i dispos e ta fla-u kuma e ta tilivizon e ta ba anunsia, e ta ba abo abo e ka bo e ka bo ki ta ba tilivizon o jornal ba papia di aria ku ka ta ntende. Dor e di bo, muitu bon. Ma bu bai pamodi ningen ka ta bai si bu ka bai. É pur isu ki nu sta li ta faze live. Si bu ka bai, N ka ta faze live. I si N ka faze live, ken ki sen faze live pa nho? Gentis, xa N tirmina vídiu go. I es situason li é un disrespeitu pa umanidadi. Onti N faze un live di karáteris di difeitus di kabuverdianu. Kabuverdianu ka ten karáter. N fla nhos ki un médiku pode ba studa na universidadi, ma e ka ten karáter. Un prizidenti di repúblika, e pode ser prizidenti, ma e ka ten karáter. Un juiz pode ser juiz, ma e ka ten karáter. Karáter ka ten nada a ver ku bu formason akadémiku. Karáter é kenha bo é. Si abo é un médiku ki ten karáter, abo é un dotor ki ten karáter, ki kel mudjer móre na bu mon, komu bo é un ómi di karáter, bu maior preokupason éra kel maridu di modi ki nhos ta integraba el na es situason ki é un perda muitu gravi, ki entra 18 algen na ospital, 6 é di ses família, un móre ki se mudjer, 4 inda sta internadu. 4 fika internadu. Nhos tene noson? Nton, kuzê ki N krê fla nhos é ki na Kabu Verdi es ka tene respeitu pa vida. É ka pa koitadu, pa vida. Purki vida, óra ki bu móre, akabou. Pa ningen ka skrebe ningen más di Deus da-l kantu na glória, pamodi Deus ka ta da ningen kantu na glória, pamodi na glória ka ten kantu. Kantu é li na téra ki ten ki é pa nu trabadja, pa nu faze nos vida, pa nu vive dretu, pa nu juda konpanheru. Li ki é kantu na glória. É ka óra ku bu móre. Óra ku bu móre, kabou. Antis di bu nase. Gentis, nhos para li. Antis di bu nase, bu ka izistiba. Xa N torna poi lánpida na menti di algen. Nhos obi, muitu inpurtanti. Uh, kontaminadu pode até matau, basta ki es alimentu stive duenti e difisienti e ta matau. Ma di AVC sa faladu di otu kuza, mos. Álvaro Teixeira sa ta faladu, bu ka oia live di inísiu, di AVC i intoxikason. É dos kuza ki ka ta bati. Ok? Ma mi N ka dotor, N ka sta ben entra na kila, ma dotor debe da satisfason. I ti dja-u tra-m foku di kuzê ki N sa ta ben papiaba. Bu tra-m foku di kuzê ki N sa ta ben papiaba. I, i vida di un algen, antis di nu nase, é li ki N staba. Gentis, N sa ta ben leba nhos fundu. Bu menti, nes mumentu li, sa ta ben faze un vou di ágia. Ningen ka faze-u ben faze kel vou li. Pripara, nu sa ta labanta. Kenha ki ka labanta, pamodi el e ka sta kapasitadu di ivului. Spiritualidadi. Abo antis di bu nase, bu ka izistiba. Asin, N sta sertu o N sta eradu? Nhos da dedu pa altura, xa N poi li sin, dipoi si nhos ta konkorda. N sta ta bai na kuiza prufundu. Prizidenti ka ta papia o kel-li, Zé Maria Ulisses ka ta papia o kel-li, diputadu ka ta papia o kel-li, pamodi kel-li é un kuiza muitu ilevadu. I nen bispu ka ta papiau kili, pamodi bispu é un enpregadu di Igreja Katólika Apostólika Romana. Don Arlindo, xa N splika nhos un kuza li. Antis di bu nase en korpu, nhos obi ben, ningen ka sabia si bu ta izistiba. É sin? Óra ki bu móre, bu ta bai pa undi ki bu ben. Pamodi ningen ka sai na undi bu bai, na undi bu sta, modi ki bo era, modi ki li, modi ki kel otu. Ma bo so bu ta fika ku rikordason na kabesa di kel algen, pamodi ason di kel algen. Ma apartir di kel algen dja móre, ael dja bai pa un kategoria ki sima antis di izistiba ki bu ka ta pensa nel, ma so ki gosi Kome móre bu ta pensa nel pamodi bu konxe-l fizikamenti. Si un spiritu ben mundu sen korpu, bu ta identifika-l? Bu ta fla-m el é altu, kabelu finu, boa, ten bon ratxa kadera, badjadera. Bu ka ta fla kel-li? É intilijenti, kel-li. Bu ka ta fla kel-li? Talvês sta monti spiritu a volta di nos. Di algen. Spiritu, spiritu é spiritu. Spiritu ka ten matxu, ka ten fémia. Spiritu ka ten nómi. Spiritu é spiritu. É un puder superior. Nton ningen ka ta papia del. So bu nase, es ta ba odja na ki algen ki bu nase. Si un xinês pari un mininu pretu, mi sa ta leba nhos pa un otu ilivason. Si un xinês pari un mininu pretu, pretu, moda ke ma pretu, pretu, pretu propi. Odju pretu, kabelu bedju. Kuzê ki ta pasa kel óra ta txomadu sientista pa ba studa-l. N sta sertu ô N sta eradu, gentis? Nhos responde-m. Gentis, nhos da dedu pa altura si N sta sertu ô N sta eradu. Si un xinês pari un mininu pretu pretu, kabelu bedju, odju largu mo di nos, kel óra na ospital, sin ki kel mininu nase na Xina, é tilivizon, rádiu, jornal, sientista, tudu, kel óra dje, kel mininu ka ta sai pa ba pa mon di mai, nau. Kel mininu ten ki ba fazedu un studu, pamodi é un koiza stranhu na mundu, pamodi ki un mudjer xinéza ta pari un mininu afrikanu. Si la ka ten afrikanu, la ka ten nada, ten ki ba fazedu un studu. Abo dja kel mininu dja ta fazedu un studu dje, kel mininu dje ka patrimóniu di se mai. Kel mininu dja é un patrimóniu mundial, pamodi ta ben fazedu un studu o porquê ki kel-la kontise ki é raru na mundu, pamodi si pode torna ripiti ô kual é razon transformason di ser umanu. Un xinês ka pode pari un mininu pretu kabelu bedju. Nton kuzê ki ta kontise? Pur enkuantu nu sta ta ben pa mundu, nu ta pode odja ken abo algen ki móre ka ta odja algen ki nase sta nsin inda pensa un algen ki sta mortu ka ta kumunika ku un algen ki sta bibu é, é lójiku un algen ki é móre é ka ta papia ku un algen ki sta ami kel é nha pensar ki N sta nel sin N sta fala nhos Inpirikamenti Inpirikamenti ta signifika fizikamenti. Pamodi pa un spiritu, pa un algen papia ku un algen, el ten ki sta ku vida. Un mortu ka ta papia ku un algen bibu, ok? Nton, kuzê ki N krê leba nhos pa nhos intende é ki na Kabu Verdi, na menti di kabuverdianu, nos nu ta atxa ki un algen ki móre Bu ta papia ku Deus pamodi Deus ta obi ku pididu ku faze pa kel algen. I prontu nu ta skese di kel algen. Ó Deus, da-l kantu na glória. Abo dja dja-u da-l un xavi pa un pididu ô un dukumentu ku manda pa Deus, ki é pa Deus purdua-l. Si krê é diabu, si krê mata algen, si krê el é asasinu, si krê el é ladron, si krê é puta, si krê não presta, si krê é mintirozu, si krê é koruptu, si krê o ki for, bo, ô trafikanti, bu ta fla Deus, i da-l un kantu na glória. Kel-li é pa bu odja nível di spiritualidadi kabuverdianu modi ki sta ton pobri. Ami às vezes óras ki algen móre, bu sabe kuzê ki N sa ta skrebe gósi? Nhas pezus pa família. Sô kel-la ki N ta poi. Pamodi sô às vezes N ta skese, N ta skrebe, má N ta fla, Ó Deus, da-l un kantu, ó Deus, diskansa-l se alma. Nhos obi li, Deus ka sa, Deus ka ten nada a ver ku bu pididu pa diskansa alma di algen. Bo ka ten otoridadi sobri di Deus pa pidi Deus di un algen ki móre. Próximo el vai tenta convive com médicos clínicos geral pa explica porquê tema li é sério. Não. Álvaro Teixeira, ora ku ta vive na espírito, ki bu ta procura espírito, ki bu ta faze kes live ki N ta faze. Médiku ten medu di ben pamodi sistéma ka ta dexa médiku ben. Si un médiku di Kabu Verdi ben pa live ku mi pa ben splika es situason li, akredita pamodi e ta ser suspendedu di se profison na Kabu Verdi. E ta lavantadu un prusesu pa ordens du mediku, e ta lebadu tribunal pa ordens du mediku pamodi es ta ba fazel moda Amadeu fazedu. Abo bu ka sta bon di kabesa? Abo ki mediku ki ta perde se trabadju pa ben da un satisfason pa algen? Si dilegason di saúdi ka sa ta papia nada sobri es situason, agora un médiku ta ben papia? Risponde Álvaro. Kuzê ki bu papia, Álvaro, é bunitu, é dretu. Abo bu sta na lus, bu papia kuza di lus. Un médiku, un mekâniku debe ben splika-nu pamodi ki kel karu ka sa ta anda, ka sin? Abo ka ta na un piskador. Bu bai na un piskador pa pergunta un piskador, pamodi ki kel karu di meu li ka sa ta anda? Piskador ta fla, mi ka, mi ka mekâniku. Ma ta fla piskador, pamodi ki bu ka sa konsigi pega atun nes épuka li? Ta fla si, no, é pur kauza di ke tenperatura di agu atual ka ta da pa piska atun, purki atun ta sta so na agua kenti. Nton atun ta imigra na kel épuka li, pamodi es sabe kel-la é se trabadju. I, i un mekâniku, ta bai na mekâniku ta fla si, ma mi N ka se pamodi ki es faze-m kel kaza li ki sa ta txobe i, i kaza sa ta ratxa paredi. Kel, bu ta pergunta kel mekâniku, pamodi ki kaza sa ratxa paredi? Kel mekâniku mesmu ta fla si, no, ami é mekâniku, ami pa pergunta-m é di kara, ka di paredi ku sa pergunta-m. Nton tanbe é o mesmu situason na bu lójika. Pur isu ki mi ta poi lánpida na menti di kriolu, purki no nu ten ki, às vezes é kes, kes spesifisidadi li ki nu ki talvês N sta abituadu na el, ki ta faze-nu poi lánpida na kabésa. Abo, bu faze kel kiston la di pamodi ki un médiku spesialista na ária ka ta ben pâpia pamodi es kiston é un prubléma. Bu pâpia bunitu. Agó nonde el? Nonde ki el sta? E ka ta ben. En primeru di tudu, es ta atxa pamodi Alex é un prubléma. Ma prublema é ka mi, prublema é mudjer ki sa morre na hospital, algen ki sa ta morre. Ka si, nhos responde. Nhos responde-m un kuza li. Prublema é Alex? Alex sa faze live di u ki kontese. Alex é ka prublema. Si prublema era mi, tudu algen sa ku vida na Cabo Verde. Kes morti ki sa ta ten dentru di hospital, kes morti ki sa ta ten di algen di un dia pa otu ta vira ta morre, ta kapri na txon, ta kria ta morre. É Alex? É Alex ki sa ta faze live? É nha live ki sa ta mata algen? Nau. Mas kes algen ki sabe, ki ta sta dentu, kes mekaniku di kar, sabe ki prublema ki kar tene, o dotor sabe ki prublema ki sta ta kontise, es ka sta ta papia. É es ki é prublema di Kabu Verdi. Modi ki abo bu ta ser un dotor, bu ta jura, bu ta faze bu juramentu komu dotor, bu ta toma bu ta toma un lisensa internasional, bu ta ba pa Kabu Verdi bu ta faze stájiu, bu ta entra na orden dos médikus, abo na orden do médiku sta un monti di falta di karáter. Abo ser médiku ka ta faze-u ten karáter. Un psikiatra pode ka ten karáter. Un psikólogu pode ka ten karáter. Un sirurjion pode ka ten karáter. Un, un, tu, kel-la ta dipende. Un, un piskador pode ten karáter. E ka ta studa-l na skóla. E ka ta studa-l na skóla. Karáter, bu, ningen ka ta inxina-u karáter. Bu mai ta da-u idukason, e ta konduzi-u, bo go bu kel ki bu ata disidi pa bu vida, pa bu ser desdi mininu, pa bu sigi é kel ki ta ben ditermina-u ku ta ser bu karáter. Abo, u ki nu papia onti, onti nau, oji di madrugada, kantu N ta ben di Boston, di Brockton, nu papia sobri es asuntu di karáter é un koiza, bu fa ta nase kel karáter ô ka ta nase kel. Karáter é un kresimentu di bu propriamenti pesoa. Si bu ka ten karáter, é un kresimentu tanben, ki bu, é un disviu ki bu ta ten. E ta afetau na bu karáter. Karáter, ten dos stadu di algen, algen di karáter ku algen ki ka ten karáter, onestu i dizonestu, verdaderu i mintirozu, nton iguista i un algen umildi. Nton tudu kela ta sta inkluidu dentu di karáter. Karáter é o, é o bolu total. Ma dentu di bolu bu ten mantega, bu ten ovu, bu ten leiti, bu ten farinha. Bo ka pode faze bolu sen farinha ô sen sen ovu. El ka ta ser bolu. Nton, óra ki bolu sta, bu ta fla, bolu dja sta. Bolu sta sabi. É bolu di kuzê? Bolu di xukulati. Pur izénplu, mo, el ten karáter. Mo. Pamodi bu ta fla el ten karáter? Pamodi el kunpri ku se palavra. El fla, el ben inprista-m 200 kontu, kaba el traze-m el na kel otu dia, na mésmu dia ki el fla-m el ta traze-m, el traze-m nha 200 kontu. El é un ómi di karáter. É un ómi onéstu. Kel otu algen ta fla sin, mo, mudjer li ten karáter. Pamodi ki el ten karáter? Se maridu móre, má el ka ranja nunka un rapazinhu pa distrui se vida. El ten karáter. Ker dizer, karáter é total. Agora ten kel kel bolu di bolu di bolu mo, e fazi un bolu sabi bolu di kuze bolu di banana ah kel otu entra não mo ele kel otu fazi un pilon di bolu também e bolu di kuze bolu di chocolate ma tudu é bolu kada bolu ten se ingrediente nton karáter é bolu nton ingrediente ten algen mentirozu algen egoísta algen vaidozu algen orgulhozu algen keli algen mentirozu algen ki ta promete ki ka ta kunpri algen ki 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 ta dibi ka ta paga debedor algen ki ta dadji na se mudjer, ki ta abuza na se mudjer, ki ta baza se mudjer kornu, mudjer ki ta poi se maridu kornu. I abo, kela tudu é faltas di karáter ki ta sta la, aí el bai dentru del, é un barku ki bu ta viaja nel. Nton, é kela ki é karaterístika di un ser umanu. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Na órden du médikus, nu sa ban di ban faltas di karáter la. Na parlamentu ka ten algen ki ten karáter. Pamodi oji el ta fla un kuza, manhan el pode fla otu kuza. Algen ki ten karáter ka pode ten dos konversa. Algen ki ten karáter ta djobe verdadi, ka son pamodi bu ta ser perfeitu. Kel-li é más un prubléma ki nu ten na nos menti. Ten karáter é ka pamodi abo é perfeitu. Karáter ka ten nada a ver ku perfeison. Pamodi ningen ka pode ser perfeitu, sô Deus ki é perfeitu. Karáter é manera mô ku ta konporta peranti un ser umanu, ô ku bu família, ô ku bu amigu, ô na bu sosiedadi, ô na bu kumunidadi, ô na bu trabadju. Abo si bu ta vive na un ilha bo sô. Gentis, pa N poi nhos lánpida na kabésa, xa N torna bai di otu kuza. Pamodi últimus ténpu sa ta faze live, N ten serteza ki txeu algen sa ta kumesa para ta analiza nos pesoa. Nhos responde si nhos kre pa N poi nhos lánpida na kabésa. Mas un lánpida, N ta poi un lánpida finkadu. Nhos da dedu pa altura pa N poi lánpida finkadu. Nhos tudu ki sta li na live. Pamodi li é di grasa ki nhos sta. Pamodi N fla ku ténpu N sa ben para di faze kes live li. É sô na YouTube ku Insta i YouTube ku ku TikTok i tanbê pa inskreve na pájina. Nhos obi, dja nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N poi nhos lánpida na kabésa. Nhos ta ntende karáter dun bês pa sénpri, ki nunka más nhos ta odja algen ku falta di karáter, nhos ta kumesa, dja bu ta sabe mó ku ta situa. Por exemplo, un maridu ki un, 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 gente, nhos obi, muitu inpurtanti, ok. Si bu panha un algen bu pô la Santa Luzia pa el vive el sô, el ten karáter ô el ka ten karáter? Nhos responde-m. Ami N sa ta poi nhos pensa gósi li, pamodi kel-li é studus muitu profundu. Si bu panha un algen, abo, N pô-u la na Santa Luzia, bo sô ta vive, bu nase, bu lebadu désdi mininu, bu poi, bu, bu ranjadu fonti, bu kaza, bu vive bo sô, bu kuzinha, bu, bu vive bo sô, sen mudjer, sen amigu, sen ningen. Bu ten karáter ô bu ka ten karáter? Ka ten ningen na mundu ki ta txiga kel lugar ta oiau primeru ki el ka konxeu pa el fala sin, bo li ka ten karáter. Pa, pa bu ten karáter bu ten ki ten dadus, bu ten ki ten rikizitus, bu ten ki kumunika, bu ten ki konvive, bu ten ki bu ten ki faze emisor i reseptor. É ka sô di ente komunikason reseptor i i reseptor é ka sô linguajen falada, jestu, konportamentu i konpartilha. Pur izenplu, ami N ka ta papia, N ta poi nhas lánpida na ami N ka ta papia xinês. Un xinês é nha vizinhu, ami N ka ta papia xinês. N ta kuzinha un bon lagosta N ta leba-l, N ka kumunika ku el, kuzê ki N fla-l? Nhos obi, gentis, ami N ta poi nhos lánpida na kabésa. É koizas muitu sérius ki N sta ta fala ku nhos. N ta leba-l kel pratu di lagosta. Óra ki el toma kel pratu di lagosta, ki el poi na se méza ku se família, ki es kume, lógu el ta fla sin, Ya, tanbê xa-m faze un pratu di Xina pa N leba-s pa es pode purba nos kumida. Dja nu kumunika, konpanheru, N da-l komu reseptor, komu emisor. Kontestu i kontestu di kel kumunikason. É un kontestu kumida ki ta fladu la nu sa konpartilha i tanbe nu ten ki sta tanbe dentu di tema nu ten ki sta na kontestu i mensajen nton kuze ki ta kontise aí el ora ki el ba xinta ki kume ku se família es ta fla uaa kel kel nos vizinhu li na ses língua nen nu ka ta papia el ta fla si kel nu ten bon vizinhu ya tanbe nu faze un kuza pa nu leba-l en troka Agora ki N ta papia ku nhos li, si nu sta na ta troka, N sa da-u, bu sa da-m. Si ami nada N ka sa ta da-u, bu ta xinta pa bo odja-m? Si ningen ka sta na live, N ta xinta mi so pa N papia duranti tudu kel tempu li ki N ten mi so. Nhos responde-m. Gentis, nton karáter é asin, karáter é relasionamentu, é ka skola. É pur isu ki pulítikus tudu ka ten, maioria di pulítiku ka ten, maioria xama 99,9 pur sentu di pulítiku na mundu ka ten karáter. Pamodi oji es sta sin, manhan e pode muda di ideia, pamodi pulítika, el ta sta na pulítika, el ta sta na jogu pa el ganha interesi, votu, se interesi. Karáter ka ten nada a ver ku skola. Pur isu ki N ta faze un pergunta go pa nhos, nhos ba analiza. Emanuel, nhos ta atxa ki médikus ki staba na ospital ki trata kel mudjer ki mudjer móre, ki es ka prununsia nada, es ten karáter? Nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m pa skritu ô u ki nhos krê poi. Kes médiku ki kuida di kel sinhora ki móre, es ten karáter? É evidenti ki es ka ten karáter. Es é médiku. Médiku pode ka ten karáter, juiz pode ka ten karáter, advogadu pode ka ten karáter, prizidenti di repúblika pode ka ten karáter, primeru-ministru pode ka ten karáter, pamodi é un karaterístika di ser umanu, di manera di modi ki el ta reaji di ses ason na se vida i en relason a relasionamentu ki el ta ten, ki é fellowship, anbienti ki el ta relasiona a volta del, se família, se mudjer, se fidju, ses amigu, se konhisidu, ken ki el ka konxe, tudu ki ta sta volta del. Abo si nunka bu konxe un algen, bu ta fala el ka ten karáter? Nunka el papia ku bo, bu ta fala el ka ten karáter? Nunka bu el ta faze, bu ka el ta konta mintira, bu ka el na, bu ka ta konsigi, bu ka ta konsigi prununsia nada del. Bu ta fika kaladu ta odja mo. N ta fala si, mo, omi la ka ten karáter. Omi la ka ten karáter. Bu ta fala, mi N ka konxe-l, mi N ka sabe. Agora, un médiku sabe di kel duenti ki staba la, ki kel omi ki leba-l ba nterna. Mudjer sabe kuzê ki sta ta kontise, pamodi ki mudjer ospital. Mudjer ospital pamodi ospital é ofisina moda bu ta leba un karu pa mekaniku. So ki na ospital bu ka ta leba karu. Bo si un karu straga bu ta leba-l ospital? Bu ta lebal mekaniku. Tanbe si un algen duense, bu ta lebal mekaniku? Nau, bu ta lebal ospital. Nton, é u ke for. Óki bu leba karu pa mekaniku, mekaniku ta justifika-u kuzê ki karu tene. El ta fla, karu meste kel-li, troka ólhu, faze isu, tal di enbriajen, bu tene folga na volanti, bu tene kel-li, bu tene kel otu. Óki bu ba médiku, tanbe médiku debe faze u mésmu prusésu ki un karu óki ba mekaniku. O mesmu prusedimentu. So ki un é na karu, kel otu é na algen. I óra ki kel mekaniku ta da-u karu, el ta fla sin, karu dja sta konpodu. Logu el ta mostra-u tudu kes kuizas ki el poi mo ki sta. Logu bu ta sta trankuilu, bu ta mete txabi, bu ta konduzi sen pensa pamodi kel karu sta travon sta rabentadu. Pamodi kel mekaniku dja el faze-l, dja el da-u tudu diagnóstiku di kel karu. Nos médikus na Kabu Verdi ka ta da-u diagnóstiku, é prigozu. Nha mai móre, ka ten diagnóstiku di mórti di nha mai. E dadu un injeson. Nha mai ka móre, es mata-l. Un injeson. E deta, e ka labanta. I nhas irmon ten algen ki ta difende. Modi ki é bo, ami si N da-u un injeson ki bu móre, algen ki ta OD, ki ta da overdose, es ta injeta eroína, es ta móre. Kuzê ki ta fladu? É da overdose. Nha mai toma un injeson na klínika, e ba deta di tardinha, dentu tardinha notinha, 4 óra di madrugada nha mai sta mortu. Kual é razon di morti? I panhadu interadu sen autópsia, sen nada. Pamodi nha família fla ki nha mai, nha mai kustuma fla mi, pamodi loki ki morti pa ka faze-l autópsia, pa ka pô-l na jilera. Kuzê ki morti ten a ver ki poi? Li ku ten, li ki bu ta odja lokura di nha mai era un louka. A, abo nos sosiedadi tene povu dodu. Nha mai, Deus, Deus. N sabe ki kel sabedoria ku sta ta da-m pa N papia li, N se pamodi txeu algen ka ta ntende, ka ta persebe pamodi ti Jizus podu na krus. Nha mai é un louka. Modi ki un mudjer ku vida. Nhos obi muitu ben. Nhas irmon, ka nhos graba. N sa ta fala nun dimenson di vou di águia. Modi ki un mudjer ku vida ta fla óra ki e móre pa ka faze-l otópsia, pa ka pô-l na jilera pamodi e ka gosta. Abo mortu go. Morte, kategoria di gostu. É pur isu, é un povu perdidu. Kel-li é nha mai ki N sta papia del. Gentis, N sa ta papiau di algen más inportanti. Se pa un família sta tudu ta fla, Mo kel-li ki sta papia kel-li? Nha mai é un louka si. É un louka signifika nun sentidu, tudu kabuverdianu é louku. Ó, mudjer móre. Antis di el móre, el tra xis dinheru el da pamodi pa poi pa fazedu fésta kotxi pó, pamodi el ka krê pa nteradu ku morti, pamodi kotxi pó. Agon algen ta txora, un ta txora, ta da taki, kel otu ta badja siridjada, kotxi pó, múzika, kel otu ku se serveja ta bebe, mininu dizusperadu. Dos mundu djuntu. Nhos fala. Bíblia Sagrada. Nhos odja mo ki povu sta. Nhos para nin djobe nel, N poi ókus. Nhos intende kel koiza li dun bes. Pur izénplu, óki N fla nha mai sta louka, nha mai staba louka. E sta louka sin. E sta louka sin. N sta bai na Bíblia. Ken ki ta kridita na Bíblia ta pode akonpanha kuzê ki N sta ta pâpia. Ami N ka sta li ta pâpia pa mal di nha mai, nau. N ka sta pâpia mal di nha mai, nau. Nhos para li. Nhos para gentis. Nu bai. Eklesiástiku 3. Eklesiástiku 3. Xa-m tra imajen di Sinhor li. Ami, N fla nhos ki éra pa N ser pagu. Eklesiástiku, non di Eklesiástiku 3, nhos oi, Eklesiástiku 3. Dja nhos oi, ka? Xa-m ben lé nhos un parti pa nhos ntende. For everything have a season. Pa tudu ténpu ten un stason. And a time for every, every matter under the heaven. Ténpu pa tudu koiza dibaxu di séu. A time to born e a time to die. Ténpu di nascer e ténpu di morrer. Ten ténpu di nascer e ténpu di morrer. Signifika, ami N ka pastor, ami N ka padri, ma Deus da-m autoridadi di N papia verdadi. Tudu ser umanu ten es direitu di fala verdadi. Ténpu di di nascer i ténpu di morrer. Abo bu ka pode mexe na ténpu di nascer i nen na ténpu di morrer. I nascer i ténpu di nascer i ténpu di ben mundu. I ténpu di morrer i ténpu di sai di mundu. Ningen ka pode panha kel ki é di murer po poi na vida i di vida na murer pamodi kada un ten se tenpu ok nhos obi mas un mas profundu N ta txiga na nha mai nhos ta ntende xa-m bai na kel parti ki é mas inportanti tenpu nhos obi ten a time to weep Time to weep é time di moda bu ta txora, bu ta sufri, time di sufrimentu, di weep, bu sa ntende? E a time to laugh, tem, abo ka pode txora. Bu mai ki móre pa bu ri na omésmu ténpu. Bu ka pode. Bu ka pode txora ku ri omésmu ténpu. Es ta fla bu ta txo, eli nhos ntende, agu ta saiu di odju e ka txora. Abo pode txora ti ki bu, bu pode ri ti ki agu bazau di odju, kel-la é ka txora. Txora é un sentimentu di dor. Ri é un sentimentu di alegria. Água saiu di odju é ka sentimentu. Água pode saiu ta txora, água pode saiu ta ri. Agora, kel mudjer ki móre, nhos ku pai, ka nha mai, kel mudjer ki móre, rinka más i ka sabe kantu dinheru antis di móre, ke sabe ma el sa ta moreba, el fla, nau, nhos faze fésta, kotxi-pó, nhos kunpra serveja, vinhu, tudu koiza, fésta na se nteru, pamodi el ka kre nteru ku tristéza. Agora, mó ku ta panha un nteru, Nhos intende. Bu ta panha un interu bu ta transforma-l na un festa. Ten tenpu di festa. No, xa N ka tirmina kel leitura pa pode odja. E fla, nunde kel parti, A time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance. Ten tenpu di lutu, abora ku sta di lutu, ki bu sa sufri bu ka ta badja pa más kuza du mundu si bu sa ta sufri si bu mudjer matadu kel óra ki bu sa sufri nen si podu tudu kantor du mundu bu dadu un milhon di dóla si bu ta ama kel mudjer bu ka ta konsigi badja kabuverdianu sa ta vive na un mundu di lokura djentis nhos diskulpa-m. Óra ki N fla nha mai é doida pamodi nos povu é dodu. Abo modi ki bu ta panha un algen bu ka ta valoriza-l na vida, óra ki e móre go ku ta ben ora pa el. Óra ki e móre go ku ten pidi Deus pa purdua-l. Abo duranti vida nunka bu papia ku el, nunka bu djobe-l, nunka bu da-l un mon, nunka bu ora pa el, nunka bu pidi Deus pa el, nunka bu faze nada pa el. Anos nu ta spera óra ki algen móre ki nu ta ben da-l atributu di valor ki el ten. I si abo bu sta ta ben da atributu pa un kuza ki ka izisti, pamodi óra ki un algen móre ka izisti, abo é doidu, abo é un loku. N sta sertu ô N sta eradu? Djentis, nhos responde-m, N sta sertu ô N sta eradu? Nhos responde-m, djentis. Djentis, nhos responde-m kel-li. Xa-m poi kuza li si. N sta sertu ô N sta eradu? Si ami, xa N torna faze más un análisi pa N poi nhos lánpida na kabésa. Si bu faze-m un mal, N ka ta xa óra ki móre pa N ba purdua-u, pamodi óra ki bu móre bu ka ta resebe nha perdon. Si bu sa ta debe-m, ok, si bu sa ta debe-m 2000 dóla, É ora ki móre ku ta paga-m? Abo ora ki móre bo ta paga-m go? Bu ten ki paga-m é na vida. Nton, djenti, nhos intende ka? Nhos intende kel live li ben? Djentis, N ta para pa li pa ka fika más longu. Situason di dotoris na Kabu Verdi, di pulítikus, di guvernantis na Kabu Verdi é falta di karáter ki nos povu ta vive. N ka sa ta fla pamodi é, é, é óra ki N ta fla-u kel-li pamodi nos povu ka ten karáter. Nos povu ta vive na un mizéria spiritual. Bu ta bai igreja katóliku, kada vês más bu sa ta prosima di infernu pamodi igreja ka sa ta da-u spiritualidadi. Kel ki N papia ku nhos li sin li, kel ki N sa ta papia ku nhos li, kel-li ta liberta-u. Ami N ka pastor, ami N ka rilijiozu, ami N ta prokura superior pa nha vida midjora dia após dia. N ten un konprimisu pa N midjora nha vida. I axu ki salvason, ô N sabe ki salvason ka sta fóra di bo. Salvason sta na kada un di nos, óra ki nu ta anda ku onestidadi. Kuandu un ómi sen karáter, el ka ten salvason. Bu pode ser pekador, ma un ómi sen karáter, algen ki ka ten karáter, el ta kalkula, el ta matuta. É modi Igreja Katóliku ten tudu txon, instituison. Igreja Katóliku ten más txon di ki Kanbra Munisipal di Praia. É inposível. Pamodi? E ten txon na Brava, e ten txon na Fogo, e ten txon na Santo Antão, e ten txon na Santa Luzia, e ten txon na Maia, e ten txon na Bovista, e ten txon na tudu lugar du mundu. Igreja Katóliku ten txon na tudu lugar du mundu. Ten más txon di ki Kabu Verdi interu. Vatikanu, Igreja Katóliku Apostóliku Romana, txon ki e ten, nhos ka ten nuson. E ten txon más tamanhu di ki Fransa. Tudu txon ki ten na tudu kau di mundu, bu ta djunta-l e ta pasa-u ka sabe nen ka se. Kel-li ka ta papiadu. Bo ki sa ta bai igreja, tantu nazarenu, ô katóliku, Testemunhu di Jeová, ô adventista, ô u ki for, bu ka sa ta bai pa Deus, nau. Akredita kuzê ki N sa fla-u. Si bu sa ta bai igreja pa pa inkontra Deus, akredita pamodi é ka na igreja ku sa inkontra Deus, purki sta un koiza manipuladu. Dia ki nho bu dexa di da dinheru na igreja, ki tudu algen fitxa se bolsu ka da igreja dinheru, bu ta obi si igreja, si pastor ta ba papia, pamodi el é un funsionáriu. Pastor adventista é funsionáriu, pastor Testemunho de Jeová é funsionáriu. Funsionáriu, ka sa faladu di dízimu nau, funsionáriu, es ten raforma. Dízimu ka ta leba-u raforma. Agora bu ta poi Bíblia baxu brasu, bu ta anda kel, bu ta prega palavra. Bo ka sa prega palavra. Prega spiritu, reinu di Deus. Mostra povu pa sai di miséria. Inxina povu, tanbe, si bu ka ten konhisimentu bu ka ta konsigi. Inxina povu ka vive na miséria. Mi si N ten un igreja, nhas algen ten ki bai tudu fartu. N ta faze un kanpanha dentu igreja. Ningen ka pode ben igreja ku fómi na igreja. Mó ki nu ta faze? Nton nu ta djobe dinheru, nu ta pidi dinheru, nu ta faze un fundraising, nu ta ranja dinheru ki tudu algen na igreja ten ki ten kumida pa da ses fidju, pa ba skóla, pa kuza. Abo igreja, envês di da-u, e ta toma-u. Abo ki é lei di Deus? Abo ku un sentavu bu ta da igreja pamodi igreja, igreja kuzê ki ta da-u? É algen móda bo. Nton kuzê ki N sa ta pâpia ku nhos é ki nos povu sta perdidu. Kel ki bu obi-m li é más di ki Don Arlindo, é más di ki bispu, arsebispu, ku papa, ku tudu es. Pamodi es é un funsionáriu. Ami li ami é ka funsionáriu. N sa prega palavra. Bu pode txoma-m di dodu, di loku, pamodi João Batista txomadu di dodu, di loku pa farizeu. Ken ki mata Jizus é rilijiozu. Jizus, Jizus éra anti, é ka anti, rilijiozu éra anti-Jizus, pamodi Jizus éra tudu algen. Abo algen di igreja ki mata Jizus. Nton, karáter di ómi ki ta ditermina-u prezensa di Deus. Nton, kel ki kontise dentu di igreja, dentu di ospital di Kabu Verdi la ki kel mudjer móre, pamodi mi óras ki N ta faze live, N ta leba nhos pa tudu la, pamodi mi rápida. É un live ki ka ta da pa faze na 30, 45 minutu. É un live ki é pa bu xinta, pa bu para, pa bu pensa, pa bu analiza, pa bu matuta, pa bu diskubri bu pesoa. Purki abo bu ta bai, bu ta bai ospital pa bu ba salva bu vida. Ago bu ta sai di ospital pa simitériu i dispôs médiku ka ta da konferénsia, ka ta splika ningen nada. Abo kel-li é ki raiu di médiku? Abo bu ta leba bu fidju ku speransa, pamodi el ku ta leba-l, bu nunde ku ta leba-l. Ka ten kau di bu leba mininu. Abo si karu straga, é ka mekaniku ku ta leba-l ofisina. Bo ka ta leba-l, ka ta pasa ningen doidu ku se karu straga pa leba-l pa karpinteru. Karpinteru própi ta fla, bo sta dodu o si? Mi N ta konpo karu, mi é madera ki N ta korta. Nton é mesma koiza. Abo óras ki bu ta leba un bu família pa ospital, é un manera di bu sabe ki abo bu sta ta leba-l pa ba salva-l vida, pamodi é la na ospital ki el pode salva. Ago, si na ospital el sta ta móre, ka ta da, bu ka ta dadu atenson, bu ka ta dadu nada, kual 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 é bu bu propózitu di bu leba-l la? Xa bu sta ku un prubléma. Pamodi vida é un sô. Ten ténpu di morrer, ténpu di nascer, ténpu di alegria, ténpu di tristeza, ténpu di ténpu di di chorar, ténpu di rir, ténpu di lutu, ténpu di dansa. Ten ténpu di tudu kuza baxu di séu. Bo ka pode panha un ténpu pa bu troka pa bu troka ténpu di di morti na vida, vida na morti. É inposível, bu ka ta pode. Principles. The principle, we will never change the principles. We need to understand that the principles is a principles. You cannot move it. Bu ka pode poi mô na lumi pa bu fla ma bu sta poi mô na jelu. Bu ka pode poi, bu ka pode ba un hospital pa bu fla ma bu sta ta ba un ofisina di, di mekaniku. Bu ka pode fla pamodi bu sta munta avion pamodi bu sta ta ba Merka, di Merka pa Kabu Verdi bu sta bai na karu, pamodi avion é ka karu, bu ka ta poi karu bai. Nton, É prinsípiu ku bu ka pode muda. Mintira ku verdadi, mintira nunka é verdadi, verdadi nunka é mintira. Ten algen ki ta panha mintira e ta torna-l na verdadi, má é inposível. Di tantu mintirozu ki el é, el ta kridita na se mintira pamodi é verdadi, má é inposível pamodi verdadi é verdadi, mintira é mintira. Onéstu é onéstu, dizonéstu é dizonéstu. É kes live li ki ta pô-u ta para. Un ómi ki ta poi mudjer kornu ka ten dia di ben papia-u di lialdadi, di fidelidadi. Abo un algen, un, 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 un algen ki ta, ta deta ku otu mudjer ta ben papia, ta ben instrui-m mó ki é pa N sta ku nha mudjer? É ka ta faz sentidu. Ka ten dia di un ladron ten papia-u di onestidadi. Ka ten dia di un asasinu ta ben papia-u di amor. N ta para pa li, jentis. Ka ten dia un algen ki ta toma moku tudu simana ten papia-m di sobri rikuperason. Bo, nton, abo ki abo sen papia-m kel ki bu ka sabe, kel ki bu ka ta pratika. Abo Cristiano Ronaldo ta papia Cristiano Ronaldo, ta papia-u di futebol. Pamodi kel-li ki el ta pratika. El ta fla-u kantu óra el ta trena, modi ki el ta ten forsa, modi ki el ta salta, modi ki el ta kóre, modi ki el ta xuta, modi ki el ta dribla-u. Pamodi kel, el ka ta papia-u di, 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 di modi ki el ta perta parafuzu na karu, modi ki el ta poi travon, el ka ta papia-u kel-la. Pamodi ka se ária, el ka ta papia-u modi ki óra ki el ta murgudja pa el pega lagosta ô pa el ba kóre tras di tubaron, el ka ta papia-u kel-la. É kel-la ki el ta sabe. É un piskador, el ta papia-u di, di peska. Nton, nos nu ten ki pensa, bo ku ranja un mudjer, ku ranja un mudjer. Bu ka ranja ku un Pamodi bu ka ta ranja ku un besta pa bu poi dentu di kaza, ô un kabra, ô un porka pa bu poi dentu di kaza pa bu fla kel-li é nha mudjer? Primeru di tudu, besta é un buru fémia. El é ka mudjer, pamodi mudjer ta signifika ómi. Ómi ta signifika ser umanu. Ser umanu ta signifika un feminina. É nha mudjer. Bu ka pode ten mudjer pa bu sa ta vive sima ku ka ten mudjer. Ten tenpu di solteru, ten tenpu di konpromisu. Abo ka pode sta na tenpu di solteru pa bu pensa ma bu sta na konpromisu, bu ka pode sta na tenpu di konpromisu pa bu pensa ma bu sta solteru. U ki N sa ta papia ali, u ki N sa ta papia, N sa ta papia un koiza ki kel-li ta ivoluiu, kel-li ta muda-u, kel-li ta transforma-u, kel-li ta faze-u intende bu pesoa, pa bu odja na undi bu pode bai, kuzê ki sta falta-u. Bus sonhus, bus objetivus, bus metas, bus propózitu, mo ku ta organiza, kel ki bu debe tra, kel ku debe poi, kel ku debe invisti. É kel-li ki é salvason. Salvason ka sta óra ki bu móre. Salvason nunka é óra ki bu móre na vida. Ma pa bu ten salvason, é mo un bolu di xukulati, bu ten ki ten tudu ingredienti. Bu ka meste ten un xukulati di, di kualidadi, no. É xukulati. Agora, si bu ten xukulati di más kualidadi ku kel otu, talvês bolu pode ser más sábi, ka? Ma, óra ki algen kume-l, si el sta ben fetu, bolu é sábi. Bon bolu xukulati, bu ta kre ba kume-l otu bês. É sin ki é salvason. Bu nase na pobréza, bu trabadja, bu bu konstrui bu família, bu fidju, bu iduka-l pa el ba skóla, pa el ba forma, abo ba ta trabadja, ba ta djunta dinheru, bu abri un enpréza, bu kuza, bu fidju ta ben erda-l, ta da kontinuason. Kel-la ki é salvason, bu salva bu família, bu muda bu vida. Mudansa na vida ki é salvason. Mudansa ku verdadi. Ba bende dróga é ka mudansa, kel-la é piór. Ba roba é ka mudansa. Kel é pior. Ba ser koruptu pa pulitiku pa ganha dinheru pa povu pa prisa, kel é ka mudansa. Kel é pior. Mudansa é u ki é puzitivu. Muda pa pior, kel é ka muda. Bu piora. Asin, gentis, muitu boa noiti, muitu boa tardi, ki Deus ta abensuanu. Mas un bes, un beju pa kada un di nhos. Nhos konpartilha es live li pa tudu ser umanu odja. Thank you. Thank you. Deus ku nos. Thank you.